Ah. Apo, Ang? Apo? Apo, Ang? Ando duduak ko. Ah, yo ego mah panau duduak. Apo, Ang? Galau. Cubo Ang carito ka dalam. Ah. Yo, bak apo nyo, dak? Lah 5 taun dak ado cewek. 5 taun? Ah, iyolah parah. Lah 5 taun jomblo. Tu? Apo dak kan galau nyo, dak? Ah. Lah 5 taun jomblo. Yo parah. Yo nyang, tolong nyang deh. Caro nyo. Kawan pai main lambok cewek. Yo. Dak ado dah. Lah banyak dah babini kawan dah. Yo, yo, untuak jan tate dan nang nanti salah. Tu lah nyang bak apo nyang lai. Lah ka madeko dah. Ah, jak mano, Ding? Mano, Ding? Ah. Dah nangguan. Antah liak antah cewek, tema ni. Ka mano antah cewek, Ding? Cewek, cek, tambah, cek. Yo, banyak cewek, ah, ya. Eh, yo. Caro, Ang. Nyo ado duo kato. Ah. Nan partamo, baju nan kena harus mamau. Ah, Hugo Boss, original culot, ah, sape pure. Ha, ko mau kah? Murah ya, baju ko. Second ang lai dak? Dak, baru nyang. Eh, kok second nak muko baru lai dah, ha. Second nak mu dah. Nan kaduo. Ah, nyo ado ngenek ni kah? Apo? Ah, mak dang nan dak liah obek ka urang. Pi kok ka ang, ah, nan kecekan lah. Ado nyo. Lah iyo dah. Iyo. Lah tak mambayia. Hanyo ado syarat ang ngenek, tapi apelah beko nyo ado syarat ang ngenek. Dak banyak-banyak dah. Eh, kena ganti baju lu dak? Ah, dak gai dah. Malu den cewek nyo ko, nah, basuo cewek di jalan, oh. Nah, pailah, dak oman buek ko malu lo dah nanti so. Nanti ko lo deh. Deh. Oi, pai lai. Apo? Apo lamo nang? Lah 2 jam nanti ko, sa. Capek pai lai. Yalah gagah ni, ha. Pamerek. Apo, ah? Pamerek, eh, kang? Ndak. Baju baru. COD. Pamerek. Pamerek. COD lah. Iyo, kot. Kot, apo? Kot. Oi, cek tu, ka mano dah nang bawa, ah? Oi, ko tebek, eh. Tapi cewek. Yo, tuik lah lu. Eh, mak. Nanti lo, nanti lo, nanti lo. Wah. Tapi cewek lah. Ngapo dek kena ngau mabok deh? Nanti tak dapek cewek, ah. Jangan kau kenal, kan kau rahasia, kan, kan? Dak. Lah serius, ah? Yo, pek lah. Eh, tak lo, ado takuik ni. Copek lah, lah nak nunggu cewek, ah. Yo. Yo, pek lah. Pek. Ih, banyak hantu iko dak? Copek. Ih, takuik. Hei, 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 hei. Apo kalau itu? Ah, nyo baik tu urang. Ha. Ah, kawan wak ko kan lah lamo jomblo. Ha. Ah, nyo nak dapek cewek model wak lo nyo. Yo, Pak. Ah, yo tu lah, Cak. Ha. Ayo. Tu baa lai? Awak lah 5 taun jomblo, Pak. Oh. Awak ndak cewek, Pak, ndak dapek cewek. Ah, cari muda tu nak cewek ni. Lah gampang ni, dia tu. Yo, cubolah mantra-mantra ka cewek tu, dek tu lo. Eh, ko baju lah usang ha, baju tu baru nampak mah. Eh, itu baru lah tu. Baru babali patang tu. Kok di siko di sawang tu ah, dapek ko ndak baa ni. Nah, tu. Wak ibo sajo tu malopen baju ko tu. Eh, dak ka dapek cewek. Kalau model tu dak dapek dah. Akhirnyo lah. Ko bamerek je lah itu ah. Hah? Akhirnyo lah, nak dapek cewek ah. Yo lah. Yo, dapek cewek sini. Lopen, buka. Lah serius ya. Apo yo lai rancak lah, buliah ka ndak paja ko. Ko jadi sabalun ilmu. Ah, sabalun ado ilmu ko jadi nah, urang kuat ilmu tu. Amuan dio tu kan batawau dulu, bamandian, ah, tu. Tu duitnyo, ah. Ah, Honda. Bamandian bagai, Pak? Hah? Bamandian bagai? Iyo. Bamandian dulu, baambiak ramuan tu, lah tibo siko. Ah, tu baru dia apa. Ah, Honda, Pak, dulu ado panyapik ramuan tu lah. Iko dak sopan ka tu dia? Eh, solang je lah, Honda, Pak, lu, Lah, lain dek tu je mah. Ha. Agiah lah. Lah baru tu lu, agiah lu tu panyakik bek tu, ha. Lah nak cewek dak kan? Dak, tu bentar lah. Eh, ha, bialah bajalan ni sabanta, ambiak. Ah. Lah cukuik lah, mano lah, yo. Ha. Ah, di motor je lah. Nah, betul lah tu. Ah, kan rancak babungo-bungo lah. Ya. Ah, tando rancak. Aso apo tu? Eh, itu nan apo deh. Lemu sambarang lemu, ko batagak ko mah di dalam gua. Padam lah api tu lah kah? Pergi mati lah, Sa. Padam lah, lai. Nah, padam ah. Kan ndak ado aso, eh. Ah, ko ha bungo deh. Ah, caliak nan tigo ari ko lu. Ah. Ah, mandian pagi, jam 2 di tokek mo. Deh. Ah, ka nan mano nan gagah sati cek, mandi situ. Baboi. Ya, dak badulu dia boi lah, bamandinyo tu, bamandinyo jam 2 di tokek yo. Deh. Nah, lah. Caliak tigo ari ko lu. Bapasoan. Ya, bapang ka badan tu banyak. Pakai angek. Ai, dak. Banyak juo lagi deh tu mandi yang langsung tuka kain. Yo, betul. Jam langsung dapek cewek lah. Hah? Langsung dapek cewek lah. Ah, tigo ari ko caliak lah. Lah dijamin dapek cewek, Pak? Jamin dapek cewek. Datuak. Ah, jan manulak lah. Ndak. Ah, aku ado dulu tigo tu cewek. Ah, Pak, lah. Ayolah, lah. Ya. Yolah, deh, tu dulu, deh. Iyo, Tuak. Iyo, lah. Nah, Bapak. Ah, makasih, Tuak. Yo. Makasih ya, Tuak. Ayo. Eh, lah 4 ari, ha. Ciek, duo, tigo. Ah, yo 4 ari. Dak ya dah. Dak ciek-ciek abih dak dah. Baju, Honda, HP. HP ndak ado lai. Lagi mbot menek lai. Kalera tu pun. Ah, apo lah, Mang Koi? Idak ai dah, Mang. Eh. Dak yo, mu cewek nokok ka den dah. Dak dapek cewek dah. Dukun kalera, dukun ah. Eh, iyo nyo pangicu, dak dapek lah main kalera lai. Lah. Oman bacek cewek dah. Teleponnyo mano ni, Sang? Nah, iyo rancak HP. Nah, Honda lah baru lo, Free Fire ado lo, siko apo ado lo. Nah, lengkap. Telepon.